Bunların ne olduğunu bileniniz var mı? Bunlar var ya bunlar. Önlem almazsan bitkinin kanını emer. Soğan kabuklarını sıcak su içerisine iyice batır ve 2 gün demlenmeye bırak. Eğer vaktim yok diyorsan 15 dakika kaynatarak da yapabilirsin. Soğan çayı mucizedir. Karışımı süzün ve 5'te 2 oranında seyrelterek ilaç pompanıza doldurun. Artık her şey hazır. Soğan çayı yaprak bitlerinin üzerini kaplayarak nefes almasını engeller ve zamanla çoğunu yok eder. Karışıma isterseniz 1-2 damla Arap sabunu da ilave edebilirsiniz.